mae yna rybydd gan Gymdeithas yr Iaith heno bod deddf addysg Gymraeg yn gwbl hanfodol os ydy Llywodraeth Cymru yn mynd i gyrraedd ei tharged o filiwn o siaradwyr Cymraeg erbyn canol y ganrif. Wrth lansio'i hymgyrch yn y Senedd heddiw, gobaith y mudiad ydy mae'r Gymraeg fydd y norm o ran addysg ar bob lefel ym mhen amser. Wel, mae Mabli Siriol yn lefarydd y Gymdeithas ar addysg, croes ato ni. Ymlaen rwan at eich galwad chi am ddeddf addysg newid. Be'n union fydda'r ddeddf yna'n ei newid? Wel, be dyn ni eisiau gweld ydy symud tuag at system lle mae'r Gymraeg ydy'r norm, a Gymraeg ydy cyfrwng addysg yn y wlad hon. Mae'n gwbl glir i ni o edrych ar y dystiolaeth os ydyn ni am gyrraedd y nod cenedlaethol hynny o filiwn o siaradwyr Cymraeg. Byddai'n hanfodol bod ni'n newid sut dyn ni'n cynllunio addysg ar lefel genedlaethol a lleol er mwyn gwneud hynny. Felly, bydda pob ysgol yng Nghymru yn ysgol Gymraeg, bydda hynny'n ddelfrydol yn y pen draw? Wel, mae'r Llywodraeth wedi cadarnhau bod nhw'n cael gwared ar Gymraeg a'r iaith. Dyn ni'n symud tuag at system lle fydd pob un disgybl yn dysgu Cymraeg ar un continuum. A bydden ni eisiau gweld ydy bod ni'n gyrru newid o fewn y system fel bod ysgolion yn darparu mwy a mwy o addysg nhw trwy gyfrwng y Gymraeg. Ond lle mae'r athrawon i wneud hynny ac i ddilifro hynny? Wel, dyn ni'n gwybod bod na heriau mawr o ran cynllunio'r gweithlu, a dyn ni'n galw ar y Llywodraeth i fod yn lot fwy uchelgeisiol a rhoi cynllun clir at ei gilydd o ran y gweithlu sydd ei angen. Mae'r cynllun dyn ni wedi cyhoeddi heddi yn amlinellu nifer o bwyntiau sydd angen ei wneud o ran y gweithlu. Ond dyn ni wedi cael ymateb y Llywodraeth heno yn gryno, maen nhw'n deud, mae'r cwricwlwm yn dod, mae hynny'n mynd i fod yn greiddiol i'r Gymraeg, a mae gennym ni fwrdd cynghori sydd yn mynd i gynghori'r gweinidog ar gryfhau a'i seilwaith addysg Gymraeg. Ydych chi'n neud hynny yn fyr? Wel, mae strategaeth y Llywodraeth yn dweud bod angen i 70% o blant fod mewn addysg Gymraeg erbyn i gan 50. Er mwyn wneud hynny, mae angen i 2.5 yn fwy bob blwyddyn o cynnydd er mwyn cyrraedd hynny. Ar hyn o bryd, 5.5% sy'n gynnu. Mae'n glir bod y system resennol ddim yn gweithio bod angen newid. Mabli Siriol, diolch yn fawr.